Tá tú a géisioach leis na gheallgals ar Raidió Rí-Rá. Díomh a cuairde fáilte is deacrachtaí Podchraoladh na gheallgals ar Raidió Rí-Rá is mis Sinéad agus inniu lom tá Alswyn agus Aoife. Well a bhrá conas táisibh conas táig éirí libh le linn seachtain na ghilga bín an caiicí seo Tharbheith an óthach agus tá sé Tharbheith an óthach dún fiúir conas táig éirí libh le gacrad. Go bra, teir fád bhí sé an gnóach dúin mar grúpa cúpla ócád ar siúlagan ach tá sé an sprí le an am chéine agus is bralum an méid ócádaí atá ar siúil bhí sé an dúlánach ar gcíine imlíana go méid an teachtain seo rockdáil ach tá molla ag dul chuig na éagrachtaí agus grúpa goig ar fad as gacrad éagrú lína. Céad fan géid. Conas tá tú Aoife? Ja, bhí mé dúr chun rá goil sé intak i bliana freisin mar tá ná an freistal ar ógáidí difriúla mar ghfuil siad go léir ar lína ní gádaid tascail go bloclia nó go ciríg nó bé átain maiid na ógáidí seo ar siúil so tá an freistal níos mó i bliana sílam héin agus is bhar dínta sin freisin. Céad fan géid an bhfuil ócád faoile a heasan smachtaíh go dtí seo a ceapan sibh go raibh an bhád nó fiúna cí na rinne mur an bhfuil cean an gur bhain sibh ansol das go dtí seo. Like tá an méid sin ann a hatan an ihe choilta go mór lomsa bhí sé an spríúil sin an ceann a rinne mur le ars an Ghael agus bhí an méid sin rudí eile agus tám sásta gohfuil tafid daintear reinstuff mar an draglinn mar hapla caith mé brathnúir sin fós. Bhí com a crackáilte ar tá mé ri tú le brathnúir sin. Ach bhí a méid an seminar siúil bhí seminar ionach agratha ag aontas amachléin an éireann, tá muid cléinte agus tá clíine agin mar agrán ar gachard goilga bhfuin lo ach bhí na seminar a chur si le chéile ionach ar bhád agus caiith mé tá molladul go ors an Ghael as an chlór éachtaí a chur siad le chéile mar job. Absolútely clódatha hí rud ag an ar siúil acu gacha lá agus mulla ag dulcribh na daoinetá ag oberló tá siad glas. Dumsa ceapam gur bé an ócád is fearlam go dtí seo ná seminar i drasal mé le déine a bhí agrithe ag Roisin Sinéad. Tá si gobar le Fulbright Stát Aontaithe fuidir ach d'eagraigh si ócád le haid láidir nasúnta naán bhí sé siúlar lá idir nasúnta naán agus bhí ag panel an de caharbán ag chaintfuí a taithí ag obair in ar ná na Gaeilge agus bhí siad ar fád ag obair in kind of postna agsúlaach sa chaintfuoin taithí sin so bhí scríbnóir an, bhí Aoife radio an, bhí duine ag obair leis an dlí an, so bhí sé an spéisiúil na canál dearcí agsúla a chlustáil ó na daoine sin. Domsa ceap me go raibh an Podchraoladh ar rinne beoréigen le Roisin an anhá ba mé antat na bhas bhí sé cógranver. A rís tá muid bregan ín cléinte mar is gweilgal í Roisin, is gweilgal í Roisin Is gweilgal í Roisin ach ceap me go raibh sé sin ionntachhaid, so manuel sé sin clista agus go fóil bí cínte chun túnálasteach chuig an Podchraoladh sin. Is even le rá a eáil ag tuairt takeíocht bhrá eile woohoo gothartha sil na Gaeilge. Well bhrá stocha go bhfuil sé am dún bugaráis go dtí an chórátá agus a bhaid idir lábh agan inniu. So ábhar Tharbheith ábharach agus spéisiúil idir cumána gin an teachtain seo agus é ar fád bunithe ar a bheits na fichidí agus na foinsí bhrú a hagan sli sin. Is stocha nuair a raníimar an téime seo chuir sé an nachchainte nó an seanachil sin i gcuibh na domhil is a gcuibh faoin ceann seo fithe bliain ag fás, fithe bliain faoi bhláth, fithe bliain ag meath. Agus i lór na réimse fithe bliain ag fás atáid faoi láthair sna fichidí agus ba muid ag plé na foinsí brú atá uirinn ag an buinte seo sa saol, cad as an brú seo, a nuas ar golóir tangents deasa eile dhearing. Ach ar dús buire is stocha gur fear dún leir faoi Astar an tíal go generalta céird iad na clocha míle móra na milestones móra a bhí aguain go dtí seo de réir an tucií agus darlinn féin, so an bhfuil duine agah géirí leiris písbheag ar sin ar dús. Yeah, I suppose so sus go dtí seo na clocha míle is mór a bhí aganine ná an háirteiste agus
an cosúach san ollscoil agus é créicniú san ollscoil ag glud gar céad fustana agus beidir gach post eile bhí agan amach as sin ach chuile manis nachhfuil ar astar có línta amach sa bhí sé an or bhíimiid níos oige agus tá sé kind of Jackar nes kind of fisach cé muid na mar Guine agus cadhfuil méid ag géirí bogar raigadí. Yeah, Aoife Aoife tá cinál plán déanta doing nar tá muid ar scóil agus fós sa cuas idircis. So like má dhéanaan tú an airteis agus an sin má haon tú raigadí an áilscoil agus ní dhéanaan gachtain é sin agus sin taobh ach sinna dhéanaan an chud is mód a gcíine ar swinún tú faoi agus tá sé níos drachra nar nachhfuil tú cinál ar an móthir sin. Ceapan go bhíonn sé chuna níos dúláánnaí tá muid an díortha ar an bóthir sin in éireann. Déim tú fagan tú an scóil tain tú gotí an áilscoil nó ar le chósa éigean dhéanamh. Agus arn sé dogin ortha le dúir sé dom hain, bhfuin mé ansalt as mám san áilscoil agus sa manscoil really. Ach an sin hagan cinál an brúnar tá tú críicnathe leis an choras idircis agus fáin tú de céad fust agus an sin tá an saol mór amach roiit agus caiifi tú de cinnti féine éidir sin agus lei sin an Jackar fad agus ní chearann sé go bhfuil meidir leir pandéime agus tá sé ag gcuide ar chuid ama when mar daoine i leir na fichidí so níl sin spríú. Yeah, aontíim agus sílam gur cuatha é den choras le choras na háirteiste nach bhfuil muid an cinnti a dhéanamh dúnhain nuair aganmuid an scóil. It's like nuair táid freistal ar scóil tá na cinnti ar fád déanta dún ach nuair agan tú an scóil an sin níl an cumas sin agan na cinnti sin dhéanamh dúnhain. Mohím freisin ná táid sa manscoil deirtar dúin chun na ábhar is fearr leat aroundú chuní de staidir san ollscoil, mana bhfuil tú le cínse bhfuil tú a géirí gó nó múntarach nó run cín le suirt difriúla dhéanamh. Ach an sin or atá do céim agus it's na hábhar seo bhíonn sé Jackar freisin post áil le do céim a bhfuil tú tréis áil. Agus orintanta freisin le bhí antá orm mar formé má fost díireach tréis an céim a bhaintach ach ní bíon gatan mar sin agus tá sé Jackar an sin freisin nó atá céim agus agus tá tú chláirithe ach níl tú an post áil i arnal sin ans ceapan go chuintú sin Jackar daoine freisin. Mohím ghfuil anna chuid brúig eiste sin freisin caiith mé rá mar is gohann nuair bhí mé sa bhanscoil bhí mé idir go bhíán dulidro na múntóirta nó dulidro na chalína agus bhí meas agam ar na daoine a ranig na chalína mar like go háirtha tuis nach ra post is tóga deimhníthe ina dhé sin bhí níos mó cinál risk i gceist leis an cinine sin agus bhí an meas agam mar sin dulidro an crothaíochta. Al rinne tú céim sa ghilga agus sna meath cad ceapan tú faoin méid atá a bhí ráta ag gífan sin. Yeah, obviously so like rinne sibh an bhúntóirt agus leis sin is cinál raníonn tú an sin tá sam go dhéanaan múntúirí rudí eile, it's ní hé bhfuil me rá go haon gachtain deacrachtaí an bhúntóireacht agus tá deisna eile leis sin ach is cosúla an delí bíonn tú mar abhcóda nó delíúir an má dhéanaan tú leis an baid tú a dúchttar nó so cinál tá bóthir éigean ann dit ach domsa rinne mé ghil agus am an commersá just a níléon post friile ann dit nar chríicníú tú an céim sin ach bhí an tá ormsa mar nar a chríicní mé mo chéim thu mé ar J1 don saora agus nar bhí mé America rinne mé aglah gur post le chunar na ghilga agus firmé so nar hánig mé ras bháile bhí post aga me fannachtam so bhí an méid an áarm a go firmé an post sin agus bhí an post sin furfa de céimí freisin mar curach anna chuid deisna ar fáildom le sciil an nua elam agus le bheith i gceannas ar rudí éagsúla so bhí an tarmsa agus ceapam bí mé swinine sin go minic níl cinál
post an post fiile agam nó cosú leis an múntóireacht nó like na puist tradiisiúnta sin secure pensionable job mar dhearan mééis mórí bíoners cinál éibriúach an like dating dul in é átain is dating masterchéanamh ábhar atá omná éagsúil méid atá déanta agam rih. So tá solúpach dain agus is maithlam an solúpach sin ar bhhealach go bháin mar tá na skillanna agam agus bíon daine ag leirt anna chuid nartá si chuteach ar puist faoi transferable skills. Agus brachan go fáin tú na skillanna sin má dhéanaan tú cuasa alína. Tá an méid an deisna ann dit, déidir dul é áit leis. So is maithlam é sin ach ar an ábhéile bíon sé beganí níos deachra éibriú amach céir atá gur dhéanamh. Tá sé có spéisiúil bheith géisi leat ag leabhar trí sin mar ó máhéibh agus ó máhearcha orintanta bhí me fécinn urta agus aber ar roisín agus ar clí rinne céim cosú láta, well rinne roisín céim sa hóíocht ach bhín post inar an gailga eici agus bhí marrálam hain ó bhrálam le an salúpacht sin agus an cinál gné crothíach san obair sin a bheith agam. Agus just le réon sé gur glasí na cniccí iwadhain, an cinál galach sin. Mar dearan go tú ag fécinn ar an marúntóir gra ó bhrálam post bún. Agus tá mis fécinn urteag sa gra bhrálam post cosú láta agus an bhálairt. So just le réon sé an dochartá gas le comprádaíanamh idir tú hain agus na daine tá th timpplair. Yeah, no, like ein team leat go homlán bí me brathnú urse go minic, bhín mis cinál leis mína faoin múntóireacht man scola anna chuid caiithe mé rá ar coolm intan an tamar fád am like ar bhlam bheith a bhúntóir gléilge sa man scol like le déagóirí ver tá dúlar mar múntóir banscola tá si beag nachcrúna leis an céim, so orintanta bí mar sinna like bhrálam kind of bheith seo mar ranga agus ag múna na gweil go dómh ach an sin bíon like nuair cloisiom scéalta a faoin like na leitheanta Jackar am like oh Jesus Christ like ní bhéh gur sé dhéanamh ach tá an ceart agus like is glasí na cinnic bhádhain. So ach tá muid fós óg agus chomuid chuige seo an kind of an puinte den ábhar ach tá an méid sin rana le déanamh agan fós tá anna chuid am agan. Agus me geall an teanachil tá fithe bliain agan chun bhlá, so ní gáúin céigúil post agan inis le ní gáúin fanach sa postna sin mátá deisna eile roin, is féidirlinn ahrú a chud fust agus ahrú ríist má fithe bliain agan ba mar tá. Is spring chickens muid a chalí go bra. Ach ein tíam libh bhí mé chun ceiste ar an sin más sibh cadé an cinál faoinse brú is mó tá aribh faoi láthair agus sibh sna fichidí. So albhí tusta ag chaint faoi bheith idir gabhión dulidró múntóireacht nó bheith ag obair ceapan go mín brú ar daoine óige dul ag taistal freisin déitiméis dulidró an taistal dulidró an éiginnteacht dulidró post eile arnal eile tá méid sin deisina agus rana agan agus is má an ruidir sin ach is má an ruidir sin ach is drochradé ag an am céine meam. So cadtá kind ag dóna ggéir a bheith díobh se faoi láthair. An táúpla rud. Like ceapan go míonn seo áflé ag daoine go minic in néis faoin cinál brú atá ann le ís trocha mar gurbééis sin dearan na fichidí agus bhí like Aoife gglairfa seán níos slí agus muid áflé seo like faoin ís trocha, so just ar an sampla sin ceapan go teagann sin ón sucí nar atá siad ag scríb like listí like 30 under 30 nó an trocha duine is severa faoin ís trocha agus stuff mar sin, so ceapan go teagann sé an sucí teagann sé freisin ó an bhrú a bhíon ar maná páistí bheith acu agus tá sé sin cinál practical for riar mar gomíon like clog agan agus chuintse sin breúing mar tá an cinál saol amháin a bheith agan sula bhíon páistí bheith agus máthategurí go mbeidh páistí agus agus na rahan a freisin mar bhí tú rá Sinéad tá an táing go bhfuil deisna agan agus go bhfuil rahanna agan ach leis sin bíon an breúirs cinenne i dhéanamh faoi chuirtá
tú i gur dhéanamh. So mar hapla an rud a bhí wem agus ceapan wen an I fiche ná a taiisiil a dhéanamh. Bhí muidna chun interrélín a dhéanamh. RIP. Tabrónarm gur luú mé ach nuair smuoine mar an taiisiil like bhí sé ráta agina mar grúpa okay an bblion seo tá chun dul taiisiil tá dul interrélín bhí mar chun dul chuig ziigeit bhí stuff buáilta agan agus na sin hit an tone as an down. So like sin a rud tá mé héna gur dhéanamh ná taiisiil ach ní fééis an sin dhéanamh faoi láthair so tá arm cinál smuoineh ar rudí eile le déanamh gotí go mbeidh an pandéime seo faoi smacht. So bhí anna chuid an sin tabrónam. Tá an pandéim really tréis cinál spanner a chur so works mar más rud é go raibh. Okay, so tá sé Jackar cinna dhéanamh arénos ach aber go raibh cinna déint agad cosúlina. Okay, tá muidig dul taiisiil. Dúirt an Global Panorama no níl tú agus tá tú fánacht den éireann agus an sin tá níos mó amaguin bheith ag déanamh machnamh ar saol agus na cinntaí atá idir lába agan agus an sin tasín tú smíanamh beidir nar ceartdom dul taiisiil. Beidir gur ceartdom an airgid sin a hábháil agus a chuidró rud cinnt eile nós teach a cheannach mar tá daoine a ceannach tíhanis apparently agus muid níor hiig mé sin agus léir ghil sin ag tuirliú ag bheith ag scrollál tríní meán hoisiilta ach mé chun an puinte sin a luú a go dagan anna chuid den brú sílam na meán hoisiilta agus bheith ag déanamh compráid idir tú héanagus na daine atá th timpplir. Ceapan le gomsa láirú. So tá mé gobar le gá bhbliain inis, so tá an nuhan airgid tábháilte gom aber le kind of investment in éisteacht amháin a dhéanamh aber le golig taistil le dul le dro an éigiceis agus tuile éigiceis ádam hain nó dul agus é a chur sa bhainc agus airgid a hábháil le chuirdro orasán nó chuirdro teach ach tám cinál ag crossbóthir inis agus nílam cínta céimtro gur ceartdom dul mar chuann sé an dáin sin list go dro not taken le Robert Frost. It's like má raníonn tú mohíonn sé orintanta má raníonn tú cosán amháin nachfuil deise go teach tír agus dul dro eile ach níl sé sin mar tá sé mar táún an agus tá saol mór fáda macro ní héag bhfuilmid chun bása á agus muid ag trocha like so tá hí mé an meon sin a tá sé an Jackar so sin an áit bhfuil mé faoi láthair. Tá mé san áit céine leata is is eile like móhíonn go mé crossbóthir tá cinenne a dhéanamh agus tá sé Jackar cinenne mar sin dhéanamh i lá pandéime ach Aoife like an bhfuil planana agus I ggur like taiisiil nó buga. Tá hain fósta macóí in máúd agus is íomh an teach ach orint heb bím like well becordum a bheith macóí plá líon is mar tám críicnithe leis an ollscoil ach níl an rud sin fear mar tá teilig timpplaarm so ní gáún bugasteach ar bug amach leis geil toscoil mé críicní leis an ollscoile ach ceapan dus go caithí tú swinine bhar hain nó macna bhéanamh ar na swintí sin agus ará like bhfuil chaos nó cána bhfuil an brú seo ag teach mar má tá tú sá an áit sin atá tú like céim fáil gohfuil tú ag chu an brú seo art chun bugar aig nó rud cinn stifriúí inna. Yeah, like ar an pointse sin an brú sin agus tá seo teachtarrás go dtí le an céadú a bhí mar leirfaí le chuir é an foinse brú ach maihíam hain an brú sin tá cónearmsa saáile faoi láthair ach tá mé suoineh lom hain tá mé ar an níos seo níor chuirdam a bheith cónearm saáile ba chuirdam a bheith like ag deach ar chís le mo chaide mar geall ghfuil mé ag an os seo nó ba chuir go mbeidh ag gaidirh daréire mar geall ghfuil mé ag an níos seo agus sin rud chun bh chun ar staarm tá mé chur brú or am hain mar geall ar an cinná le gachfuir atá cliste agam agus an suí ginneráta le tá fatís an downar rih an am go mbeidh mo chaide ar fad posta nó i gaidir agus le páistí nó i like postán agus tá si dú fánach down agus muna bhfuil me se cinál ar an móthir céine lo ba panicarm like tá a gom go tá mé bortha hena féin faoi sin tá sib sé ar fad like puistbún agus
tá tú a gurí bheith le fearchnéir aigen ní bhíon am agus le cahabh le just le a cardide le bú le suas. Tá feistes ar an rih an am sin im a héal muna bhfuil mise ag an stad sin im héal freisin. Asian ráte níl muid an éon dhéanamh faoin brú sin mar bhfuil muid Global Panorama. Ceapan hain gur sort brú sean amtere é sin mar dom hain ar éos le bhí matistí beag an ar an bailach ar an bóthir chuna bheith posta agus iad ag moch coise ach níl mé Raidió sin níl bucail agam náúpla céim eile tasal weim. É seart tistí agus ar sean tistí bheith an brú ar daoine chuna bheith posta. Ceapan go bhfuil ruí beag an íon defriúla dúan inis mar gulmuid ag gáil chuig an oldscoil agus bhfuil deisna taistal agus. Yeah, like tá an ceart agus bíon cinál an gá goch intin an tamar fád ceann amháin ag rá tá tú taobh hir le caiiche tú seo bhaintach rih trocha agus ar nábheile tá an go eile ag rá tóg de am. Tá tú co-óg sin tá tú ag gur an méid an stuff a bhaintach agus ba gachard cear golóir, like sa deire ba gachard go bra, so ná bí borthe faoi. Ach, yeah, agus argam tugus troid atá ainidir an dá go sin le an damar bhd. Bud chuach an siar san íir sin tuirse ort. Tuir se an downer, just yeah. I do hí an sin ag smíanamh. Mar tá literally ag an puinte seo inis go mín an córá sin lom hain gach ile lá. Níl méid magalibh. Literally gach ile lá. Bín existential crisis agam faoi cadatar siúlagam, cadatar bunagam, an bhfuil méid déanamh na cíntaí maithe, an bhfuil mé ag déanamh, an bhfuil iscut an frasa sin, daon cínta gcéanú tú rud ag in you a gurthach áthas ar future you sa tauci. Bhí mu alam hain, an bhfuil mé ag déanamh sin, nó an bhfuil mé just ag glanú rag sig marchtá ó lá go lá. Yeah, it's bralam an... Yeah, it's just Tommy lash. Like, I'm tired. Ach tá frása agus Sinéad agus is brala mé. I'm a human being, not a human doing. Oh lads, Jason Larry frása seo go Joan in your. Mar cosúla gachrod, I think tá sé an os frása agam ar gach agrán íana mar an Podchraoladh seo. Bín sé buinte le capitaligus ach bíon. Tá brú seo ar fád capitaligus. I'm a human being, not a human doing. Labhraíonn sin nachhfuil aber do luach buinte leis an obair atá siúlaga. Nílach sé sin gné amháin duite agus do a héal ach tá an brú sin ag teachtó tuí ag rá gur buinn tú hain agus an obair a dhéanaan tú ach níl sé sin an cás. Yes. Chuna mé TikTok le déanú agus cap mé gur sé angrammer. I think go sé cinál ag déanamh na rounds agus is legur like clip éigen nó nílas am cumbeat ach déireann an duine like what sort of job do you want to run Martin? It's like, sweetie, I do not dream of labor. Oh, it's brilliant. I do not dream of labor. Yes. It's brilliant. Like, I'm sure mar an gaina, like, came far go mean swing between, but ní yodan ma fuss agus ma farsin tucht. Yeah. Tá I wad ní smó I gasta dina. No. Yeah. Plus the one. Bhí mé ag léamh alt a scríomh siún le déine ó Bioregan. An Podchraoladh farlin agus scríb si alt anspéisiúil faoi na postna ar fád a bhí aici go dtí seo agus go mbíonn sé deacar orthaí chuirsíos snasta agus snappy amháin a chur ar an obair a dhéanann si mar tuis go bhfuil si ag déanamh obair cinál crothaíoch. Tá sé deacar chuirsíos dhéanamh ar i gúpla focail nuair churann duine ceisteirt, cad dhéanann tú, cén post atá agat. Mar is minic a churantíí an ceistin earth. Agus bíonn siad agsú le freagra amháin, agus níla is gom céin fá, mar sa lá tá nniuán, tá méid sin deisna an, tá méid sin rohanna an, agus ba cheart go meicmuid ar fad agsú le cinál freagra níos lehanna sílam ag an puinte seo. Yeah, I mean, nuair swinine si faoi the anna chu daine ag déanamh puist faoi láthair nar bhain dómh nar a rugan na daine sin. Oh, yeah. Made, yeah. Mar giocht digitach na man ho síalta ag crothú ábhar ar lína
like is cinál, you know, daoine atá cinál sna meath agus nuair chuirtear ceisir, you're like, oh, what do you do? And they're like, oh, I'm a podcaster. Yeah. Like an féidir linne a rá, we're like, we're podcasters. Like an féidir linn goránis. It's podcasters, You know? Yeah. Agus ach is obair tá ann, you know, ar an ábhar sin de má tá leir faoi labor agus an obair dhéanaan daoine. Yeah. Tá obair buinte le seo freisin. Yeah. Ach is cinál tá is cá bhaimsré agus tá gur é dhéanamh lena chéile ach bíon agrachánig tasal agus, you know, Sílam kind of hagan. Is cinál is chora eile é sin madú leis an mionatá daoine I dro na síimseachta agus ar an na síimseachta go generalta. Oh, like is kiltarthú sure just scríbann tú cúpla rud agus shining tú an guitar an ar fád agus sinné. It's like no, like ní higgin with an process sin agus ní higgin with na skillna. Atá ag tastal chuné sin dhéanamh agus sé mar an ggéine le stuff ar nos Podchraoladh agus a bheith ag crothú ábhar bín an mion sin ag daoine. Oh sure, just can't do an ar fád ar Instagram. Dating é sin dhéanamh. Okay, déine then. You know? Ach, you know, bín daoine ag smíanamh munahfuil tú ag si Oscar Rí-Rá in Aoife go nígadí cuaig nó munahfuil tú ag múna a scóil ó leirtar hocht gotí a trí nach bhfuil obair ar bunagat. Yeah, it's ceist an spéisiúil tá ann. Chunig mé quote díorchar ar Instagram ón bhain se leanamí is cinál was Instagramí ach déanann si Fiche an ar YouTube faoin na bheith taistil agus tá sé gas mar just ceapan go sé cinál iúnach don play atá agan. Bhí an cholín seo rá, you never lose money or opportunities because they were not meant for you to begin with. The same thing applies for whatever enters your life. Don't worry what belongs to you shall come to you. Agus ceapan go sin cinál furfa má tá tú bortha faoi like oh Kyle fa mé machar an deis no like on Don Robert Frost bhí siú leir faoi an Robert Frost on dá bóthir. Yeah. You know, bín tú nuair atá tú ar móthar bháin bín tú gcóí bortha ar céir atá ar an móthar eile. Yeah. Ach chuirte a bheith ag díriúir an ceann go ranig tú. Agus mas ag bhfuil tú ar an móthar sin ní rah an bóthar eile ceirte ar éos. You know, yeah. Tá tú ag an puidir sin sa saoil ar chúségan agus caithí tú is sto go ghfuilir tú héine bhaáil agus muíon a bheith agat an i tain agus na cinntaí dhéanaan tú. Ceapan go bhfuil na bliontaí seo agan chun botún sin a dhéanamh agus chun fis amach catarrón in our héal agus céim bóthir aránig like ní gáilún aráút like díorganis like féidirlinn for the cinn eile tríal. Yeah, no tá ceart agad i gcóir nuair atá tú iad a fichidí seo an tám le botún a dhéanamh agus okay, níor éibre sé sin rach mé ra chuig an céad rud eile. Mar tá sé tau botúna dhéanamh agus mana éibriún rud amach. Frád eile gur a haithníonn go mórlam agus leisce don méid bearlatá agam ach déireann daoine it's not rejection, it's redirection. Here's me a quote. Did you learn the nuggets of wisdom in you, Alice Bralame? Oprah air nach an seo tá mé ré go ré agla. Oprah Oh, nuacht tíorchasteach by Alswyn ag cur Harrigs Megan faoi aglah an Jack's noggin. But I mean, I shouldn't have Megan. I was like, Megan, I get you. Yeah, like it's mal an frás sin mar you know, má tá tú bortha faoi rud igen nar agramach nó ní fur tú post igen like mar tá na go martíine tá ag leir puis faoi láthair agus tá sé dúláánna go leir chuna gafardí in Berlína agus tugann sé an chud am le CV a chur le chéile agus stuff mar sin and seans nach bhfuil a deis an ann i d arnál faoi láthair mar gheall ar an pandéime agus caiithú tú cinál just dul raig go máil ar an bóthar na bhfuil tú agus tuchaí na rudaí atá weis. Ba tú san áit in a raibh tú agsúil de héad ar fád rih sin agus caiithú tú nó méid a ghlacha agus rá le tain tá mé an seo tarms a bheith buich ón obair rinne mé ó thug na deis dom le bheith an seo. Thugann tú just second le rá leat, you know, agus mé níos agad níor ceap mé go mbeidh ag tafid Podchraoladh le mo chairde in Gaeilge mar nar níor leabhar mo chairde Gaeilge mar like mo chairde scoile
agus níor ceach méid go méid an muí agam a bheith ag leir trúgaile agus úsáid gacha le lá agus ficharm san isis agus Níor ceap mé riomh go naim showing grúpa cóide bh sásta síon seo agus leirt as gailge don láfáid mar tuis gur bas le mé ceap mé gur chun ceap absolútely seafóide go bhíad ach inis tá si bhagam agus tá mé bu gasí sin. yeah féchar le mula yeah. Ag ein tíim leis an printe a bhí déanta go an sin caihí tú kind of a bheith buí gas an méid atá agat fi láthir agus gan a bheith míanamh anamar ga faoin tauci tuí na deisna aon rud atá inanimus a bheith agat ba sé agat agus caihí tú é sin a chreidúnt. Tá mé adráil freisin go pointe tábhachtach é sin mar bhí spruchagan in átheach an Seán Chapman Scáte chun liste 30 before 30 listí chur le chéile agus bhí a mise like co-géanarm hain an tá mar fád mar chum rudí híos ar liste mar sin like is checkliste é so caihí mé an a tic a chur leis so bhuiine mé googleáil frí cúpla swinsi agus cúpla rudí a bhí ará acu ná like níos mó taiste líana sé bagpacking Jane shot Jane sin agus bhí na rudí sin déanta agam hanan hain agus níor ceap mé riamh go méid siad sin airmaliste nó ní ceap mé nó ra mé níos oige go méid mé an iad sinna dhéanamh ach bhí cúpla rudí a bhí ar gach liste déanta agam hanan hain agus féchar hosí mé liste seo agus ní ra is agam go raibh sé hosithe agam. So Ceir do bhí scrífa ar do liste hain mar sin ar scríb tú céin dit hain? So scríb mé níl sé cruicnethe agam agus níl mé chun le na trocha rudí a léite amach ach bhí cúplaí rud beag ar an liste freisin so Joran full go minic agus tá 8 pointe deirta agam go dtí seo ach tá sé Jackar é a thuirt mar caithí tú bheith like ar bar na sláinte so tá mé géirí ar a laiad de pointí a dora tá mé géirí taiscail go breis is de tíre níl siad lúte agam ach tá ag really ag tanú chun na Northern Lights eáil agus Gael's trip chuig an Greg a dhéanamh. Bhí si sin mar pointí difriúil a freisin ach bhí rudí mar sin ar me liste ach anhearne sé se liste. No, níor scríb mé liste mar sin. Maí an masíim sios le rud mar seo a scríomh by existential crisis agus má dhéanam in UA bheith sin an dara existential crisis bhí agam godí seo so mé connéisiún I think an kind of priority tá agam fao láthir ná marktáil tríd fi hain agus an sin nuair táid ar an taobhheile den pandéime is mí nóí mé ar gacrad is stocha nachhfuil mé gurí liste de trucarodí bhfuil mé gurí bíon tamach bhfuil mé truca mar Here Cavis dún an bhfuil mid ar an taobhheile an pandéime so bhfuil mid truca Tá sé Jackar freisin mar chuirn tú liste or mar chuirn tú rud cinint ar pop ar like níl tú géirí like jinxa chu ar an rud mar má hampla mar dúirt mé like chonig mé go raibh cúpla de cóide ag ceanna chorcha nua agus for mé chóir ó ma hiistí gá bhlín ó hin ach bhí méid fécinn in a chorcha seo agus tá siad like nu agus tá siad gheall agus scarfam na sin agus bhí like bhil lomsa chóir mar sin ach mar chur méid sin híos ar an liste like tá sé sin sort ag rá go like tar loíir a cinint go mochar agus caihí méid cean nua a áil agus like níl an agus sin agam like níl sé sáfáil agam go fóil so like caiú bheith cormach le na listethe seo freisin. Yeah, I think Beiidir Masterday gra mé chun rud amháin a scríb si so mé gurí buintach dhéanamh so mé trocha Tá céad fan géad i gurí bog amach so bhfuil mé trocha. Beiidir bhfuil si bhrála féin the bars on the floor. Yes, ach tá lucht ar rialtas na hairann marhealir sin ní ormsa sin asmas machtain agus níl mégur an omar go brú ar an fiáthir ach bí mar daft í go minic cai mé rá ag fécinint ar praisna na hórasán agus gacrad agus chuach sé lag misnachart go há ach nó tám rilí gurí bog amach san bhfuil mé trocha. Cai mé rá gur chuir sé mé ar ma thuúbhnas nóir a chonig mé post Insta Roz Purcell. Ní lis gom caihan ar chuirsí seo suas. Was it like le lin an teirig, but chuirsí
post mór suas a caint faoi na milestones mór seo a bhfuil mid anonymous a bheith a bhaint amach so a bhfuil mid trocha agus nach raibh buinte amach eici agus isise trocha agus chuirse sin mé agrálam hain like man bhfuil sé sin déanta ag rás frickin' persal tá sé ceirlóir nach bhfuil sé déanta agam go bhfuil bhí sé jazz duine mar sin duine mór mar sin ag teacht amach agus irá nach chu breúirtain níl na rudí seo buinte amach agam bhí sé sin anna crogadí ceapam agus bhí an measagam ar hí margheall ar méid a bhí ráta eici. Like nar chonah mé sin bhí sé I think an rud bhí scríb eici ná cheap mé go mé posta go mé páiste agus mé teach agam faoin ís trocha agus scríb si nílas an céní si nílas an ach scríb si like níl mé posta níl teach bún agam agus níl páiste agam so like mar bhí rá tá sé just a bhéon hain ará gur bhain si a méid sin amach sa saol hána féin ach tá isise ag rá loch níl an stuff seo buinte amach am go fóil agus seans go mé ráitir sin amach ach níor chóir gur méid an brú sin ann agus bí me swinoine faoin le faoin liste a bhí tú leir faoi Aoife ceapan gur nar bhí mé níos óga gur scríb mé bucket list so bhí rudí gur mé géirí dhéanamh ach níor chur mé ís leis agus déirn go mé déirn go mé bu gan níos compórtí lei sin cos mas rudí gur scríb mé let's say nar bhí mé séideag and like tá mé géirí XYZ dhéanamh solo bhfuil mé fithe hain I'd be absolutely losing it for láthir because I'm like so tá gacht an éagsúil agus déirn leat Aoife mar bhí rá le mátá sé liste tá go é bhaint amach so déirn go bhfuimpeún an stuff sin amach solo bhfuil tú trocha tú beganí níos a go ná se so ach domsa nídóm go mé compórtach le ise chur leis go an bhéinic sríim doní sin an le seis níar mar ach bratin sé tá gacht an éagsúil ach is málam listí mar sin ach gan cinál an brew like is fé éiscrú season an curé like boscaig an Dane darmir Bhí chu rá ceapam go gurann na listí sin thu a ggórá látain agus orintanta tugann tú faoi dearg bhfuil rud éigen wet agus tá agla urt é adháil látain go bhfuil sé wet. Aber go sé pí beag difriúil ó bóthir tradiisiúnta nó an bóthir bhfuil tú airfiúir agus tá sé sin Jackar déile le nuair táúg síon sin rá cadtá mé gurí buintach. Ceapan go mé gurí seo a bhaintach ó gá an nó mé gurí sinna chur ar fápéir agus a adháil am go bhfuil mé a gurí sin a bhaintach. no like aontíam leis agus staring like tá daine ann nachhfuil a gurí cinál an like an saol tradiisiúnta like bí me swinoine faoi Beiidir like daoine aircha nó daoine tras nó daoine ó coolairí difriúla agus tá siad rála hain níl an consil sin wem an saoil a bhín like ar an telefís agus naán agus daoine eile ar Instagram like níl an saoil sin wem agus tá siad i ggéirí rud an éagsúlaíanamh agus bíonn sé scanar le an stuff mar sin adháil agus Is do go bhfuil an sin arálatain Tá mé gurí dul dro bóthir eile agus an níis ba mé ag snáhan an asa agus ba sé Jackar agus ba sé dúslánach an bhfuil mé gurí sin dhéanamh nó an near hí mé flac ní scrífa mé sios ar fápéir é just leanhí mé rá ar an tro in bhfuil mé agus cnóí mé ciún níor hí mé flac agus leanhí mé raigs le gacrtegs le saoil bra tradiisiúnta agam tá na córáta sin an spéisiúil a bheith agat látain agus like iad chrí caiú just a bheith géidir chrí sin rud eile maidir leis an listí sin like orintanta bíonn sé scanrúil rudí adháil látain agus é racha sios ar fís a pápéir nó ar i cópléir nó rudigan. Ceapam agus tú árá sin cinná like on the road less travelled ach sa deire just ceapam go mín daoine foinsí an bóthir ceart dómh hain. So is cuma má dhéanaan tú iirecht nabhar dhéanamh ar an rud atá wet like I think you líonn siad like an authentic self-air nó rud mar sin. Seochhí sé is cuma céhhéid má dhéanaan tú iirecht é kind of a bhrú sios
ceapan go tagann sé amach ag puinte aigen I a héal. Agus ní droch rodéis sin. Is deá rodéis sin. Mar chun sé ar an máach ceartú agus an máach atá iúnach don duine sin. Agus tú ar ag rá an fiche bliain ag fas, fiche bliain faoi blá seo an sna fichidí le rá leis tá mé chun tríú bhaint as an bóthir sin le chun aglair. Ein tíam leat bhí mé ag éisteach leis an seminar agus príomhnóir/fila ag chaint ar an seminar agus bhí si agrá ba risk I gceiste gcóí le rud éigen atá fiúntaach. Bhíh sé sinna gcóí ar chuúil de intanagad agus tú ag déanamh cinna mór sa saol. Ok, tá sé scanrúil, ok, tá méid snáb an an asa an seo. Ok, níl sé seo an saol tradiisiúnta. Ok, níl sé seo an bóthir a bhí le haachtom ach is fiú é agus caihí tú é sin a creúnt. So, díreach sul a gcuirnmuid cruic leis an éagrán bhlam existential crisis chu urbanis a chalíní. Cluisiid go minic faoi cad é an choirle a thortha dit féin agus tú a dhéagorgus le héad a cad é an choirle a thortha dit féin agus tú ag tús do fichidí. An bhfuil éonrad fiile an go raibhtha gurí clostáil nar chuúla tú. Ceapan go chuir mé an méid sin brú arm hain gan cúis. Bhí mé códín arm hain chu mé méid sin brú arm hain agus daibrí gafar amach agus daibróid gafar amach gan an brú sin, so beidir chun bheith níos deise dom hain. Nuair dhearann tú brú ar chuir tú brú féin I gné amháin den saol, aber san óscoil nó is a help persanta nó céin gné a raibh tú chu brúir tain. Well, in the river in Gothard, go mór is sel na hoscoile mar ceap me go an cuasa an Jackar agus bhí mé ag éirí grád ma. Chur mé méid sin brú orm chun ga asta I dhéanamh bhí gart chun filtán sa chranscoile a dhéanamh ar levéil dochreide agus jofi tú de céim amach agus jofi tú post gan an brú sin ar éó, so just ceapan mé dá méich mé arás me fichidí go méich mé níos deise arm hain. Cad fruútsáil cad a deirfi tú dit. Nach mór an rud canan céine sa dúir tú é. Céim fágur high achievers muid. Bhí mise chur an bhrú céine arm ó thaobh an saol acadúla de agus san oldschool tá mé ansáasta gur bhfuil mé leis an cúlacht mar don céad ó really bhí an crack agam agus bhí mé sásta just ra fecha bhí grant ní freistá mar sin big grand tá an cuasa go bra is féidir an braidir múdal ba sé ba gachar te agus tá sásta gur thug mé an spás dom hain pí a sprí a bheith agam cos cé ó eile a héal a bhfuil an leiscé agus dul fián Cuilm má tá tú mar macléin bí tú mar amachléin agus bí an crack agus. Agus ceir fústa Sinéad, a cin cuairle a thorthádum hain. Ó ga. Agusúní aga. Sí chur mé an ceist bhhain is nach mé orm a bheith ag déanamh mac. No. Bilin an fialra. No joke. Ceapam an cuairle a thorthing dom hain ná gan a bheith rohmhórtha faoi bhuacalaí agus cursaí cadramh. Bhí mé anmhórtha nach raibh aber bucail agam agus mé fithe agus nach mai riamh agus stuff mar sin agus tá sé just strafoideach. So dhearthing lomhain gan an umarcha ama a cahabh smína sin, mar I'm seoí tú cóirde a bhín 6 míanamh cosú lata agus nach mín a chur golóir brú ar an gnéisisin den saol. So sin an cuatha dhearthing lomhain gan a bheith bortha faoi bhuacalaí agus cursaí grá. Fáil cóirde is othlinn ará go bhfuil deireadh na éagrán beagnach tágtha ach díreach sulla bhaganmuid sibh tá mé gurí mola a thuirtíomh mar seans go sibh ag mothú go bhfuil existential crisis ag teacht faoi láthair ag nó mé gurí sibh ágáil sa cuí sin, so tá mola ceol agus mola ar an agamtíomh. Ceapan gur ceirtíh ar fád dul agus éisiú le ar an siad darb anam 20-something. Tá sé anhá agus bhí éisian leis go hanmhinnic éonóir a bhhiam. Nach go mé ar an móthir ceirtnú nuair nach go na cinntaí maithe déanta agam i fichidí mar mátá siad ag mothú mar seo, tá ceirlóir ghfuil midna ar fád ag mothú mar seo.
Ok, Corjack Tomage chun shoutout na seachtainna a dhéanamh inis. Agus tá ar shoutout na seachtainna ag dul chuig Serena Scully Designs an teachtain seo. It's jarthóir graphic íontach í Serena agus rinne si gifna Jensco tá tú an iad áil ar Instagram mar chuirdaíonn tú Serena Scully Designs nó gheall, so bí cínte chun follow na hort dó Serena ar Instagram. So muide buchas a cardide as a bheith ag éisteach linn ar an éagrán seo do Podchraoladh na gheall, má tá tú i ggurí teagháil a dhéanamh linn ar lína is féidir le teacht arin ar gheall_gals ar Insta agus Twitter, ag gheall ar Facebook agus ag na gheallgals@gmail.com. Is bralinn aseolalas á agus bheith ag éisteach le scéalta ón lucht éisteachta, so bíí deanghfuil má tá si bhgurí agus muile buchas a ríis as éisteach linn inniu. Slán! Slán! Slán!